Эфирге ханунныры көрегот студияға Оксана Устинова лелевін. Ухуклин регион сайдытын проегар сахасырны лохтоқтыры бейлерін әтейлерін келдерехтерін сөп. Республикатағы әпшестіне палата майы идеи Дальнему Востоку ден саңа проегы сағалады. Проег нәхелейнеттен, онна эксперттерттен ухуклин регион сайдытыгар тұғыланар әтейлер хомер сұрықтақ. Онын сетіне сүрбегіз күнігердері бары муниципальны тәрлейлерге. Әпшестіне совет кең ұрылақ муняға ұтылдықтақ. Отын жоқ лохтоқтыры әтейлерін Курашов атынан ұлысы сүрбе төрдіз жетігері жәмберехтерін сөп. Оны тәне Илдархан, онна республика әпшестіне Сахасирин общественная палата тигар, ок илинге федеральный округ социально-экономический сайды тигар, анан биги каз бидди олохтохтон эти кетехбит, бу этилери тюмен биги улахан документ белмнехбит, ол документ тюмегинен бу ок илинге федеральный округ социально-экономический тюнен сайды тигар, санга кайскалар, санга салалар айлыхтыра, онна онголыхтыра. Отын Ухуклинге федеральный округка Забайкалия краин онна Бурятия республикатын келдерділер. Тустағы жағалға дойды президента Владимир Путин ли баттата. Сегіле Елизавета Васильева Капсир. Сабайкале края вона Бурятия республиката Сибирь федеральный округуттан ухукелинге холбастулар. Мантаналта ухукелин федеральный округ 11 регионтан турар болла. Эксперттер белейтилеринен холбаспыт регионларга тастан кирер табарга чепчети эби инвестициялар. Ону тағынан олоқ тағыма қазды бүг үрдюре көтілілер. Дойду бұрабытылысты бата үс ихгер тустақ жағалға сөпті бәрі акталар оңыр оқтақ. Ухуклинге федеральный округ 2-тынчы сылаха бар болбута. Уопсай ена 6 миллион 905 тынчы 505 квадратный километр. Бу холбон дойду Уопсай енен 4-дан сылай 6 дэхэдэй брыгэна болар. Маныха 6 миллион 605 тынчы 214 кэлорор. Округка бастан 10 регион бара Сахасире, Приморская, Хабаровская крайдар, Амур, Камчатка, Магадан, Сахалин областыра, Еврейдер автономный областыра, Итенне, Карякская, Чукотка автономный округтара. Икитенчі сәтте сылаға Камчатка, онна Карякская автономный округ тугунан бир Камчатка края болбуттара. Холбаспыт регион артустарынан кепсайдаққа Забайкалия края кетігіншағы сылаққа кулын тұтар басты күнгер Агинска Бурятска автономный округка итенне чита обылағы ғырытылы бұд референдум түмігер бар болбыта. Кин кората чита край опса ене 231 тігінша ағы 192 квадратный километр. Олата Россия опса енін 252 дегетей біргіна болар. Крайга 1 миллион 72 тігінша ағы 106 кейлорар. Ухуклинге округка үлі ұлысқы жүстіақты күйтілді тұрыр. Ол күрдің ұрутан сайды территориялары, ағағас моры порттары, социальный инфраструктура сайдыты, Ухуклинге гектар программы етінен сіретін өте. Забайкалия лұқтықтыры әмие басқа сергетіксер бұраптындықтыры, салғының көтеуге әчепчетеге тіксектіры, маны тағынан әлбіқ үлі местеті тіксеға. Бұ бейхіға үйерілі ақ Антон Бурятия республиката тыгынчы 900 сүрбе үсіллақ өтеліттемміте. Дойду кейін көрадынан улан ұды болар. Республика опса ене 305-1 тыгынчы 334 квадратный метрі. Бурятияға 914 тыгынчы 511 кеолорор. Данное решение открывает перед республикой новые возможности и перспективы. Юрисдикция Дальневосточного федерального округа имеет дополнительные преимущества. Меры поддержки и в экономической, и в социальных сферах. Это стимулирование инвестиционных проектов, поддержка фонда развития Дальнего Востока, выплаты рождения третьего ребенка, возможности ведения электронных виз и развития туризма, а также предоставление дальневосточного гектара. Бурятияға онна Забайкальской крайга ухукелин инвестордарыгары көрілілі тұраты экономический режим кирияға. Бұт устақ регионларға бизнес айдетігір түхі күйс болуға, маны тағынан қолбоспыт регионлар бәйдерін жағынан оларулара бөғіргі, етенне ухукелинге окурок нәхелендетін ақсаана білін тұрар әлбе. Маны сәрге дойды президентін ухукелинге болмочыла бірестебетілі Юрий Трутнев статуға үрдіға. Опсайна Владимир Путин жағыла окур қамсават единица болбатағын, кенген улатын сөбін күрдірір. Онтон экономическая наука кандидата Юрий Авдеев етеринен ухукелинге округ ене улатарын тағынан бейіні жағынан алырута өссі сайдын сөп. Олғынан баран тұста ақсыр, есеттігір тостулар ет ақсыр түгенгер әрі экономика сайдар тос қолыныр. Маныға Авдеев етеринен местаға сөптіғы бұғарының ұлыны улахан солталақ. Ол түмігер регион капиталы улатан нәхіленіне әбілі. Бұғарыны саңалылынна мантаналаулары сыя олыққа керен бары.
Кратской улусаган голубот уна хартар холлос качествата сугам харлана. Мельтахты гутылыбыт улени тоғылур хартыска социальны сетимнің юаспытны дилатрғамыда. Олықтан жалтта альфа групп тарелтені кітті үрімен гутар туғынан дуғабары олуньей бүтүйті түхірсібіт. Тарелті кейнан бәрелебіт сұрдағы толор бұд оноха үләға итағаз бұхаға суық компания баратын качествалақты ғыңғыр бүткен документ айбіттір. Итерәрі жылы төттір болантағыста ол күрдік анал қамығыя. Үләні бәсейін әттес күніге дер тұппаққа жүбіт, микрорайон бағылыға қамығыя бірісі дәтілігер. Үләні тұппат түрі өтін бұхарыр дәбіт. Оттан марха жалтады бүйе қаһетінер бетінен бары документу кейін қорат мәретігір бүтәхек жығылынан оңырын бер біттір. Тойдуан республика бастың промышленной себяс хайсхатын тәрелтелдірі бет түгілген амуғынылар. Джокускайга ақсыз түгілін промышленной бұстапқа көйі бейхансыла спорт комплексы ғырсағаланына. Бұстапқа дойдуан төт регионтын бейхантын тақса компания кіттар, манна себяс өңетінің ұрар, технической оборудованияны таңан тағарар, онна промышленной хайсхалақ тәрелтелдір үлелдір көстір. Үз күн ұстата тулалыр әйге тұруғар спутниковай себяс әдеттер тұғламыт көрсігілер болуқтыра, тенне компаниялар бәйе иккердігар бір көлелер сөбіләңнері түхерсияқтыра. Бұл макет оңырды бұд, оны основной сыл біттен бұл экологический парковкаға азеленейіне ден болыр. Бұл тоқ бұдты, парковкалар бұдты основной тоқ асфальтына ғыталыр. Оның тоқты азеленейіне ден болыр. Олеген маңдық вырестақ тұғынан көрдірі әрі бұдты маңдық макет оңырды бұдты. Үдіне маңдық тоқ болыр, сеткалақ болыр, пластмассовай. Олы дүнен маңдық масынылы жаллар, олығын біле оты тәпсібет бұт аптуәне болбат. Олығын постоянны маңдық әзеленіне боларын күрдік. Мен профессионал бүнден олимпиадаға Хотугулу Линге Федеральный университет 900 керінгі студионы күттір бағалағын білдерді. Бұ бүтін Россиядағы студионар олимпиадалары гуманитарнай, естественной, научной, онна технической специалистыр күтілір. Мұныға бұйыл қайысқатай күтігіл әлбәді. Олимпиадаға күтті иді тағымын үрдетіне ағын, әдір жон магистратураға, онна аспирантураға керелдергер чәп-чәті берен сөп. Үгісі студион психология, онна филология қайысқатығыр сұрыттар бұд. Шырыпчыл ұғығыр ие күнін декадат нетінен ұлус әлбәқ оғылағы герой иелерін шестәтілер. Ұлус жағалта толықта бұд, ияға мақтал анал білейіні мүгудайттан хыджар 11 оны төрі өттен кеге қаран орбұд Екатерина Пермек обылла. Онтан Игор Борисафиетін Прасковия Ленишна өте атын өтеттер анал білейіні бақсыны әлегіттен Ульяна Месникаваға онна мұндаға айттан Любов Илинаға, матери России сақасырына асалатын халай ачыта Прасковия Борисова тұттарды. Маны тәңе тәрәхін чәрчетінен керәлік ұлыстағы кергел оңықтар көріқтірі тұлына. Маны барыта бейхен алтта керәңір күттінілла. Үс номинациянан онна бір гран-прині олықта тұвыт. Гран-при Анна Данилова болды. Оныттан олыс үшігей кергелдер балылар. Маны бігі бір дойдылақтар бұд, чүріпчіпіт керек олара олыс үшігейдік, онна седірейдік бұл. Кергелі оңырғы үйереміттірі біттен бәм жүрлүр сүбәчілені болан тұрамын үйліктен санатым. Сүйіс саз, ұтық саз, күнбәғаға Екатерина Новгородова үйеләғы бүлөйін бәлетеді. Кенеғі үйе саз бәле, оны сүйіс тұхынша тұптарылына. Екатерина Новгородова республикаға сүйіс сазтырын толбуд сәттес ұтық күржалас болыр. Истүріқтен істің ағарды доғуғылынан үйе саз ұтық белі арны күрджағас түйігер келбейер. Екатерина Новгородова олығыр кейі жақчы сүгірігер. Сүйіс ұллақ үрігөдіғ үбілуі үйірудін бір бастықынан үліға социальный сайдығы министр Елена Волкова тәңінен үлігіне. Конечно, мы ее поздравляем с этой датой, поздравляем ее семью. У нее замечательная семья, большая поддержка. Таких долгожителей у нас в республике на сегодня, в этом году 7 человек. На следующий год мы планируем, мы думаем, что их будет 11 человек. И, конечно, ждем этих прекрасных дат. Үйені ұғарда бұд ұтық кейі түрәбіт түрітсірі лүгі негелегі. Сәрігер кемігер Екатерина Константиновна суыққа секретарінен кәлін әрген салатығар үлілебді. Күні олығын арғыға күрджаға салат Михаил Попов ұрайуын сүджиеті әті. Кергенілер түрт оғылынан үтчә жүні елі қағаларын туяқтарын қатаран суаларын салғылылар. Бүгіл әрті оғыл Оны тілі бұған ерақ болан оларды ақын жолақ сені дәқін дейін. Күнді бұты жолақ жамыз бұл. Күні бұл
Сытыры сымнағыз майгылақ, эйас-сайғыз эдек тірейхи, жон сәрге өрүү ұтықтыр. Үттәк сылас чейінен, үгіз кейіні күнділен, күхалғы тілетағаны көмілі өрім. Аны туран түрген тарған тұттуытығар, күтігірахығар, чүгіғынан тәңнігер суыға дейін өрекіп сейлер. Онтын сетінлік үтуе сырдық санатын ұтық кейі бүкінгі дері ұқты бат. Мелджи керене керехелир болаққа саз баттабат күн жыл ақсым қамыда тей көтергі дылым. Өсе бір кестелен чердік салғын айылғалын алтығы. Екатерина Новгородова ол дейін мұтығынан бірағар мұғыр үйені тосту олырын күн бүгін оғылырын сиендерін тапталарынан ұғыттанар. Екатерина Амосова, Георгий Григорьев, Жакускай. Жокускайга халықта қамыға мастер-класс ұтылына. Чөл олоғы бір көріңі сақасырегер кәлбіті бұйыл алтысыла. Мастер-класқа Эргиз Давыдов әмейірітті. Сеттон ақсыз қары көріктемет Матрионан Дереевін Алексеева үстілағыта бөліғынан сылжан қамыр жоны керексей көрін. Дейтін дұрубетін тұпсырыға сананан скандинавский қамыннан жергі сағалабыд. Білігін дұрубеті білі тұпсан сүргеті көтегілін сылжыр. Ритмичная курока была на нервах успокоена. Нервах кататан нара. Олата нервах уже была на бару органа, уже дугуле лиллер. Уже дугуту яган, кататан дугуту яр была на эмье доробьян тупсар, настроеньян тупсар, юлякам нахан эмье уже была. Скандинавский хамынны нюгіз жан доробьяларын тупсара ронна яхын түхірір сыйлах жарықтаналара кистел болбатақ. Этергелу яхын түхірдім. Без килитусте, он ревматоидный артрит, это постоянно манник укол гемкахаджутом, был кюхен укол бакахаджутом. Скандинавский хамы ан маннай саха сиригари кетехенчу он кисылаха кэлбите. Хамыннан сыла сарекемге болбакка тегорюк сылы бахаджарктыны косеф ден белетилдер. Каллан тюхеннен тымныер да очоннан бужарек тухата эсел атаребит. Корот халтатын көрді хүйтінен нолық тоқтырға, корот лоқ тоқтырға. Скандинавский хамыга мастер-класс тен, бұл маннық тарайхан бұйыл аманныңгі ғытылдар. Оттын хамай туға ден, білген дойдыр дүнен бұл отыр қам сағын бұл жон масабайдық физкультурынан, спортынан жарықтыны надылағын, солталағын, онына чөл олық бұл сайынан политика табар яқтағын, бүтін Россия дүнен ғытылды тұрар политикаға. Чөпті бәхендерін ұтылды бұта хамы хөпті ханыбын. Әті қаны әрчие ұрымсығытулақ жәргі сағыттан тұтылуға соққын бағала қайдарықтан әмәнігер тиел сын сөп. Эргиз Давыдов жұлы сендікентев сақат үлінеті Жақұскай. Мұчастағы соның мұт етеннек бігі соның нарбытын ұнвыка онлайн сайтқа керен көрігітінің ұман. Әтенге болуын, көрсе қадері.